Bego hoille Tothagoto Sommok Sombuddhore sosroddha bondona janang. Porinirbapido pujjospada Bonobhantere sosroddha bondona janang. Iyot ubosthit mor boyojostho bhante, sroddheyo Bongis bhantere bondona janei, mor sotitto sobrahmachari bondhu abuso bhante jara agon ebong dayok dayika bekkunore moitrimoy subo osrot balo janei den ekkan dhormo hoda hobatte jangor. Gelle bojor ne teja bojor gocche ekkan onusthan, Pragya bhante ja gocche di. Gelle bojor o. Sekkene upasok hodai no ejon. Obode tumi no ejo. Ete ecche. Ete ecche. Oh, toile se ago teja bojor. Sekke mui sindi gocchong sidi. Pragya bhante indi gocchong. Sini tun tamo desa adeng mui. Tamo dai ni. Moitri ma mui hi hoda hoyong. Nei, he pili, pada logai, he pili. Hintu mottun monot age. Mottun hintu monot age. Arati virati papa majjapana ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tomare to samane. Mottun sini sposto monot age. Oi ama adamot ete do horo. Oi jal mara jene je, jalan tulo jene pani ugurot bajiri oi mocche de, se hodan oi mui. Pondok bhante, oi thai 17 minute ikko CNG driver-e, ei je sakka helai di. Pondok bhante, siyen hoyonge, ei je pabe asokto ole manuchchune hanye duk pan. Te otte juarat asokto oye, 17 lokko tena dukko habe, se desona tomare hoyonge. Ene ene Pondok bhante jure dibo, sakkat tolle guri, tenga olak guri, nobattonar luri, siyen hoyonge tomare du. O, mor duden ni. Hoyonge sate, motto mor dai, mui buro hoyonge, tumi to dabor manuj. Ami mor no dai. Te jai hok, mui ecche hobatte sende olode, jai hok, Sobrahmok Sutro ekko age, Sutro Pitokor moddhe, Sobrahmok Sutro. Te se Sobrahmok Sutrobo je jaidu thebo, se sutror upodes doge je acharon guribo, je mane solibo, tara goran bili ekkere motamoti bolte gele ekka Brahmalokor, Brahmor sodris tara goran, tara tole Brahma loi agon. Moitriya, Moitrima, de. Bele hejani je posabagune ma babore manibek, ma babore seba guribek, ma babore boron poson guribek, ebong ma baboye posare hi hobo lalon palon guribek, sneho maya momota dibek, dol pot degebak, sikka upodes dibek, dhormiyo sikka, jibon uddimukhi sikka. Ei sen bile tole mone guribo sot Brahmar loge bile bosobas se goran. Ei se loge bile Brahmar loge bosobas. Te ikke Moitri bap, Moitri ma dagi gorot judi, ikke Moitri loi sreshti judi, ma babore boron poson goron, seba puja goron, salam goron, ortat ei je Buddho bondona goron, phul batti don, Ponchosil acharon goron, ma babo hoda mani solon. Moitri hel gocche bujo. Toma pokkottun dibo no, ba dibo no nei, nei aro. Ba. Te ei tumi jodi siyen jodi ma babore jodi sedokke adorsho niti noitikota jodi horode oi, ebong ma babiyo tomare moitri purbok pap kamonit mana guribek, punyo kamot utsaho dibek, tomare doje guribek, gom gom sikka upodes dibek, borjon, poribar porijon, geti attiyo, paribarik mullobodh tomare sigebak, samajik mullobodh tomare sigebak, eh? Te tumi aro ikke, jehetu tumi iskulot lega pora goror, university lega pora goror, tumi ikke outgain hi peyo? Tumi do toma ma babore saide tumi hi hobo college-ot porila, aro bissobidyalot poribagoi, hi hoito doctor poriba, hi hoito engineering poriba, hi hoito bibhinno subject-ot poriba. Ei sittun tumi hi gyan pela? Te siyen tumi se gyanani jibon unnoti kolpe, mane susaster kolpe, ei se gyanani toma ma babore tumi share guriba, sini bad dibagi. Ei ma bap, posabalo jodi eke oporor poripurok guri, moitri purbok bhabe jodi tara jodi, edik guri mane, moitri bondhone jodi tara jodi aboddo oi paron de oi, ei se goranot tole Brahmar sathe bole bosobas gori. Brahmar sathe, Brahma hudu? Ekkore sorgor ugure, bego motamoti ide Brahma gun tara bosobas goron. Sigun otte unnoto debota aro sigun. Sorgot doge Deboraj Indro hoite ei somotte otte sigun otte ei otarattun sigon, sigun aro unnoto debota Brahma, ei se bile Brahmar sathe bosobas. Jemon Moitri bap, Moitri bap, mui tomare hong. Tumiyo motamoti ei je Sobrahmok Sutror onusare gurinei tumiyo Brahma sodris oi paro. Te tomattun Brahma sodris obatte jene tomattun hi lagibo de? Hi hobo? Moitri, koruna, mudita, upekka. Ei seran gun lagibo tomattun, tumi ma bap ijebe. Moitri mane hi? Hoj paide, hoj penei agle ragaide. Moitri mane. De, doye gore hoj pai, agle ragai, ekkore motamoti tatte poranan ekkore bigoli gojok, poran ekkore nigili jejok dokke gorede. Sen ekkan moitri ai, hoj paide ai. Segunan do hojje tomar age, jigunor proti age. E tole tumi Brahma sodris. Tomattun hi Brahmar gunan age. Hi Brahmar gun? Ekkore ei je sogan sorgo, Se sorgor ugure je Brahman bosobas goron, obosthan goron, e se Brahman gunani tumi tomai do age, tomai jodi moitriyan thai di oi. Obossoi age tomar moitriyan. Tumi at hi, tumi otte posabatte tumi hono omongol, khoti sin hamona no goro. Moitri gan age. Toile ki koruna hi? Koruna mane jiboi duk par, oboi duk par, haner, pet purer, habor sobor nei, je dukko tarar ekkan, se dukkoan hengeri musi pele din. Jemon dega jai je jekke Raja Bimbisar jekke muri jeyegoi, te Ajatasotruttun sekke bodo deri oye. Te ta mattun jore de, "Ma," Ajatasotru jekke pobo hoye, pobo hoi, te oi por por ekkan mayagan ecche tar, Ajatasotru rai. Te ta mai duji, ta mai dujine hoide, "Ma, baba more, mui jekke siyen baba more hi gotto?" Orthat Bimbisar mok hoi ai. Te hotte, "O put, tui jekke sigon dele hor. Ei je hotte, angulot je hotte, iye hiyoi, hi hobo, bada hiyoi, hi hobo, goba gocchoi. Ei sekkene hotte hereng sereng sereng tui hanchotte put, jekke hanyoi. Tor dukkuan oponodon guri dibatte, dukkuan dabe dibatte, dukkuan moson guri dibatte, to baba angullo mudi thede de hor." Ei senotte koruna. Orthat posabane je dukko hadon, se dukkan ma babe jibon dinei ole motade setta aro den ekkore dukkan moson guri dibatte. Ei senotte koruna, oporer dukke bigolito owa. Senotte koruna, ei tomattun age hocche koruna. Hel goccho moitri ar sristi. De, hel goccho. To baba daittun, to mama daittun, moitri ano age tomar proti, koruna ano age de. Tumi ke hoiso, "Ma, mor bile, ba bile mor bile iskulot jebar, kolejot jebar, mor dress nei, mor bile ei je ekdor bile silum laibo." Jekke tumi sende jekke motamoti ekkore kabuti muniti guriba. Te sekke to apoi to ma ek bo baksi. Mui gorot thakkeni, ami do sebe gom. Ami do sebe gom de, hakke te ton dore. Sebe gom de, ma bap dore ai, hakke te ton dore. Te mo bap hoide, "Polok jilok. Ekko guri poget hoi. Hare dim hor. Ekko guri poget. De hare dim, ekko guri poget na. Income ek jagattun. Hono bebsa nei, bej gurinei krishi khetrot bej guri phol utpadon nei, jum nei, bagan bagisa nei, manje dokken. De ekko guri poget, hola sora bejinei di ekko, ei dhan di ekko, phere phere sittun je horoj guri cholana. Oi, sekke mui no bujong." E ikkete thagurune, iye, hi hobo, gyan oyede ekkan, akkol oyede. Se ikkete bujongotte mo babo sini hodo. "O put," hoide, "ekko guri poget hare dim," hotte. Hoito gor dor sala pore, nun muris sidol, sol, ini iye gora pore, jugol gora pore, 10 somaj sala pore, aro mora sanda, hingo sanda, babu dai sanda, hoide, de. Aro ami sebe gon, aro dara iskulo iye, sindiri so. E tuo, jekke, iye, mo bappo jekke sini sunibo. Hingiri ni hingiri tal dajini huttun huttun hi gore, ta pore pounore santo ragai de amare. De, jani. Te maje moddhe mo mabu ekko bego sigon babu agede. Te ekkena iye ole, "Ma, muiyo hem, ai gai haj." Maje moddhe mui degonge daigo mabure. Oi sigon babu ekkena iye gurinei hoi di ai, bej guri nuniye do. Mo mabu sange ekke borat juro guri thai ar hino pari ar. Jekke mo sigon babu sengri hobo. Mui suni tang de, mabure degong. De, sengri, othoso ete do hai, hei pai. Te maboi maje moddhe hele magen, ete hoide ma ei gai hai. Ekkore maboi, ekkore no jai di, ar lamonye no jai di. E do chi thai di thete. De, so, ei je koruna, pogore sik pure de. Tar jekkan trishna, porane makke se nichen, tar se niyen otte oponodon guri dena, musi guri dena. Iyen otte koruna. Ei toile tumi otte Brahma sodri. Ye jidukku ma baba go. Bekku tomar se Brahma gunore moitri koruna. E mudita. Mudita hi? Mudita olode ei je jemon hi hobo moitri, ai pai gocche, huji no? Huji oi jai hai gurinei. University porikka di goi. Bile henye hejanye porikka doi. Bile te hotte ma ba ane do dol porikka dong. Huji no sen suninei, ikkere jalo ro bekkai. Te aro seven-ot na hotturot pore. Oh. Te e, teyo, six-ottun seven-ot, seven-ottun eight-ot. Gome dale hi hobo, pass gorer. Ei bile proti subject-or moddhe iye A plus par. Tomar hi jage? Huji no jage? E, posabar unnoti, suk santi, somriddhi denei dei, ma babe huji onde. De, e sen hoide mudita, mudita bhabona. Tole Brahmar gunani tomaidu no age? Age, Brahmar gunani tomaidu. Hel goccho moitri. Toma mamma, bap, daittun hi age? Moitriyan age, korunan age, ei muditan age. Honodin moitri ai hajiri no hoisi. Hi tor pore, samne bodol hajiri hajiri. Sen no hoisi. Oh, e toile tomaittun motadi, ei je motadi, mudita se jinissan age, mudita sintan age. Ei upekka sinta, ei upekka sinta jinis o. Tumi je hoda sat ma babore, geldu, mone ole di ekka udo udo hoda ho, tar poreyo toma ma babe tara sinotte ui je tara sini sojjo goron. Boro hoda yo non, obo hisabo no don. Ekka ekka hoito bejar peleyo, mono moddhe ekkena hosto peleyo, je posabatte hide omongol kamona no goron, no goro side, ma babe hoito no goron. Posaban ole udo goro, je ma babe omongol kamona no. Te je sastro moddhe dega jai ekko hon, je Buddho dhormiyo boiyot peyong, boibo nangan mone nei. Te son moddhe ta babe udo gore de. De, ma boi bari mana hocche, ta boi udo de, "Ma mui jem." Udo ekkan jebar sai, "Ma mui jem." No je, te ta boi hoda no sunine ma boi monor moddhe hosto lagene hoide, "Ekke baga mot purichoi." Hoda iyen no sune put. Odukko ma boi jeni honchi, "Baga mot purichoi," hoye de. De, thik oi baga mot purichoi. Buju, babu ai. Ei ke baga mot purinei ta boi odistan gorte. Ma jodi more sotti jodi obisap dede oi, tole mui bakkottun ecche jari no parim, baji no parim. Ar ma boi jodi mone prane hodagan no hone bana muk dogorai di oi, tole mui bakkottun jarim, bakko more hissu no goribo. Ei sen odistan gocche, bakko jeye guri pottanottun. Buju, ei so ma babor je ekkan moitri, koruna, upekka, ekkan iye bab ai de. Ei so, ei ma babe ekkan motte posabare no honne, mono duge de, hintu mon je do goron de. Mone gorane no son. Hintu jodi ba mone posabo, oh, no hole osi, sagaro dokke so hani bekkani sugebo, hande hande, si pura nai. Ei so moitri sreshti so. Ma babe posabatte hi san? Moitri an tai, koruna an tai, murida an tai, upekka an tai. Jemon tumi ekka sigon ela, ma baba horot udinei agi duo, mudi duo. Te jodi mudi dile agi dili. Onode lugi majjoni, lugi no paro si. Aro senotte phone doi di dai, hegan di dai, aro gani ani biji aro tulo desi. Iya, hoj penei, gom penei. Ei sen proti upekka bab. Honodin lugi hitte agi dile, ekku lugi no dun. Ei senotte posabar jabotiyo soto suk duk moto jabotiyo iye otte upekka bab guri adi no lorede. Jemon pittimit ami berei lokko lokko hoiche, hoito 600 koti, pittimit 700-800 koti manuj no agon. Ei manuchun bereinei pittimit komito or ni? No or to, komito no or. Ei posabar ja kichu gottok, ma babo monan hide komito no oide, upekka bab loi thadi. De, hono iye no oide, ei senotte motamoti hide. Ei thik hote, moitri, koruna, mudita, upekka lote ma bappune thande. Ei toile tumi hide, ei gunani jodi tomar thai oi, toile tomar idu hotte, ei Brahma sadori tumi jibon japon gorotte. Moitri ma, moitri bap de. Te ei moitri ar sreshti hel goccho. Toma ma babe hotte, ecche tara Brahma sadori, tumi hi loi ago ikkini? Oi sombro boksottor jen oye, ei tumi hotte Brahma loi agode si, moitri loi sreshti. Brahma loi agode, debota tumi gun hotte Brahma un, ei tara loi agode. Te ikke tomar gunani hi? Tomattun hi gun lagibo? Jiyen Bhogoban Buddho Sigalo Sutro oti. Sigalo gore Bhogoban Buddho jiyen upodes diye, Sigalo Sutro jiyen oye, siyen hotte tomattun ikke ham hi gora poribo? Ei je tomattun hi bhabe onukompa gora poribo ma babore, gora poribo te, ma babore te porom poson gora poribo te. Ikke morot oleyo tumi, moitri loi sreshti. Mile oleyo tumi, he? Te ikke goda to appoi to ma jabotiyo tenga poije ja kichu ham hodon bebsa banijjo gurinei dok, sagori bagori guri dok, chengeri chengeri modadi, bekkani toma pijone dalon de. Oi noi moitri ma? Ikke morot odok mile odok bekkun ikke tara olakke tomar bobissot. Te ikke tumi jekke sagori bagori guriba, bebsa banijjo guriba, protistito oba, sekke tomattun ma babore porom poson gora poribo. Hiyel dariye si? Toile jodi tumi jodi porom poson no gorode oi, toile ei sekkene ekdin babiba, bhante do edokke guri hoyegi, mo bap bile Brahma sadori, amare ma loi baba bile moitri, koruna, mudita, upekka bab degeyon, amare edokke guri doya gocchon. Ami Brahmare hi hi gollonge? Ami do jibonot mui tare suk lab no guribong ar, ami tare jodi obola guri de oi. Ei tomar ma baba gun, Brahma sadori se gunan sene sei, tomar otte ma babar otte dangor digol oba sekke, protistito sekke oba sekke porom poson gorana usit, gora poribo. Iyen kritoggo theba. De, te aro otte ma babore hi de? Ei je porom poson guriba guriba, aro nijor ham pelenei bili ma baba hamani guri dena. Moitri sreshti hel goccho. Nijor ham pelenei ikke do tumi ham guri parora oyo. Ton ranana, bhat ranana, ghor pujona, habor sor guri parora oyo. E toma hamottun ecchegoi, habor subor bile bijiye guri thoi jeye, to baba bile sagori jeye, ba bebsa banijjo jeye, habor subor bile bijiye guri age. Ikke do tumi pare para oyo. Habor to nun muris sidol jogasse guri dibine do habor subor dol dol jano. O, toile ma babar habor subor jodi doi di paro de oi. Wah, toile degotte tumi, nijor ham pelenei Buddho hotte, ma babar ham bile posabattun bile guri diye pore de. Ei sekkene jothajotho bhabe Brahmacharyotte seba, sroddha, sonman, gourobota gore para oide. Ei se ghoror moddhe pelang pelang punyo puri udede. Ei se jabotte suk utpotti, suk, suk, suk. Jekke ma babor moddhe monor moddhe suk ebo, poje guri hoda batta dulli. Te jekke sini dine jekke ma baba jekke doye guribe, sekke posabattun suk piriti ja. Ami ar ei ama ma baba dokken hono ma bap no delong. Jonmo jonmantore edik guri ami ei dokke ma bap lab guri pattong, sekke posaba monot ejede. De, ei nijor ham pele ne otte tumi toma ma baba ham guri diba de. Ekkore Changma hodai tumi jekke sigon ela, toma ma babe tomare ekkore pundo didi motamoti horot tullon. Ei jekke ma bap buro bak ikke bei nei tomattun, bei oleyo tumi, bon oleyo tumi. Toma ma bap jekke no paribe, adar ode no paribe, ekkore pun pojjonto doi diba de. Pui iye Anando Mitra Bhante video bo ei Facebook-ot dole sibe dekku, Mitra Bhante hi hoye. Pujjo Bhante jekke bele payana jebo, jekke te motamoti ei je doi no pare, sawar bo sikke bol lage do, Bhante do buro manuj. Te hi hobo, attoi dola pore. O, te paikhana rasta attoi dola pore. Ei no pare de bili. Te Mitra Bhante hi gocche horbo, po dukkiye. Ekkore motamoti sawar bo dinedi, ekkore attoi doli doli Bhante punan doi dide. So, hennori seba gocche Pujjo Bhante. E tumi ekkore upojukto posaba onei, jekke ma bap buro bap, ekkore pun ole pun doi di puribo de. Buro bir dole toma ma bap. E sekke tumi Brahmar ashirbad tumi potte. E sekke toma jibonor moddhe phelang phelang suk puribo de. E se gunani jekke toma idu debak, manuchchune, tumi gabur sundor oiyo bile, jekke manuchchune debak. Mo baba gidi, indi bile ubasok ubasika agon, tomar para pudi agon, debak. Wah, moitri loi sreshti. Jatte ji tara igun. O bap re bap, ma babo ugure ekkan boro hoda no hodak, ejabot no sunilong. Para pudi sibe je agi. Sob somoi ma babore hel ragan, habor subor doi don, uyo, ikke bile ma baba bile adar ode no patton, bile agile mudile bile paikhana ani hajei don, posrap hajei don, ekke gome dale se patton, jatte tara goran sorgot, hon desi. Ei senotte, ei se nitini pale harile, se silo jodi pale harile, ei se goran se puro sorge porinoto oide, sorgo suge porinoto oide. Debota to sodrish oide to se. Ase to Sabrahmok Sutro bo hor, je ma bap edekke gune gunanwito obak, je posa edekke gunanwito obak, ei senotte Brahma sodrish, Brahma loi thana oide, oi, se jinissan. De, ei senotte nijor ham pele notte ma babar onek guri dibo moitri ar sreshti. Tarpore otte aro ma babor bongso mojjeda rokkona bekkun gora poribo. Iyan ekka Siyalo Sutro bot Buddho hoide. Ikkiro tumi hi hobo bei nei. Ikke bongso oleyo tumi, ha? Te je oda hadikke tumi. Te ikke tomattun ma babor proti ottonto tarare jotnosil oi ai. Tara je ekkan bongsanukromik je ekkan niti noitikota age, tara je ekkan adorsho age. Bongso mojjeda, bile moitri bap bole moitri mabo bile, jibonot bile prani hotta no goron, bile sur hengri gore hobor no pan, mitte hamaja hengri gore hobor no pan, mije hoda hengri hoi hobor no pan, jibonot bile mod, biri, cigarette, bhang heyon, ranyon, habiyon, ini bile ami no suni. Ei sen ekkan bongso mojjeda tarar. Nam sunam tarar moddhe. Ei senotte sil palenei tomattun. Seni jotnosil poribo, seni rokkona bekkun guri dibo. Ma bap suge sugi tara, tui sil paleyon. Te tui jodi sittun jodi ekka jodi bicchuto ode oi, pottanottun bicchuto ode, ei manje hobak. Ei pojigune tarar, ei tara ma babor je ekkan nam, sunam, jos, keti, bongso mojjeda age, seni kunno oi don. Nei ar tara rage no banje. Dikri honche manje ade. Ei tumi jekke toma ma babor gun, bongso mojjeda ekka seni rokkona bekkun guri diba. Ei sekke, ei senotte ma babor bongso mojjeda rokka guri dena. De, te aro ikke toma bappottun tenga thadok, toma mabottun tenga thadok, ogat sompotti thadok, jehetu bei nei, ikke malik tumi si, moitri loi srishti, ikke malik tumi. De, jekke tumi motamoti jamei loleyo, jidu jodo thak, je toma ma bap, je tumi sei pebade. De, sette motamoti morot oleyo tumi, mile oleyo tumi, jidu jodo thak, iye dagede, hada suri dikko agede, o se bottun somboboto oi morot bo nei. Te mileboyo hoi biye agon hijeni, je ekkana boyos oye, nei ar, buro manuj ikke te sigon de pai di. De, otoeb hi ekkan hengeri holotte, o accha, ugudo gurinei, ugudo gurinei rang jamei loi di. Ekke hengeri mana oijon holo, mottun mono hodagan hengeri sunilung ekkan. Ekkeren hi thik gocche na hi ekkan guri hoye. Orthat ma babor omot gurinei jeyede jamei loi di. Etara ar ekkere osohai, ikke buro buri, bej buro ole hi obo na obo? De, bej buro ole hi obo? Te mui ikke moitri ar sreshti hombe, motamoti. Ma babor omote hono hitte no jeba. Ma babor bina onumoti di hono hitte no jeba. Sob somoi ma babor ashirbad madat rage theba. Ma babe hono din no sebode. Jibo bipode jok, jibo bojon jagat jok, jibo belaine jok. Sanchi. E moitri dai jekke iye bo, ikke IA pass golle, BA pass guribek, engineering pass guribek, doctor pass guribek. Sekken dhuri moitri bappottun, moitri bappottun sinta guribo si, jibo ikke ettur upojukto olo, sagori bari gorer. Ikke tara sebakke ekko upojukto ekko jamei. ontoto hi hobo, joggota sompod ekko jami. Obossoi ma babe san, je hono jone san, je hono babe san. Sen tara sinde guribakke, tomattun sinde gora no poribo ar. Ei sede ja kichu tomar bobissot, ja kichu obo, ja kichu tumi basi loba, sob somoi ma babor ashirbadtan mathat ragiba de. Kintu ma babor jodi udo de oi, ma babottun jodi udo gurinei jodi, ma babor hoda obaddo gurinei jodi tumi sode jode oi, toile ei sekkene dukko ebo. Te edik guri piyong mui, boiyor moddhe, je posa bili ma babor hoda no sunibe ebong ma bappoi ugudo gurinei dukko lage dibe, judi se dukko penei pei, ottonto dukko, ottonto pirito onei judi ma babe judi sogo pani pelande oi, se ek pudo sogo pani bile ek somudro bile di moitri bap moitri ma, ek somudro bile di, somudro sajuri guri jani, sajuri pari no pare si. E ma babor protiti sogor, sogo pudo pani bile, posabatte bile ek somudro sotris. E se sogo pudo pani bile posabai cross guri paron de ar. Tara jemon dugi dugi jai di. Te mui ekko dekkonge, ekko mo ajugoi, ma holodi ajugoi nangini du. Sibey se bujje, adamot ekko gorib manuj age ai de, gorib manuj age, bolte gele nun muris sidol hini no pare. Nun muris hini no pare. Te se bujje hi hoye, bazarot jeye, Subulok bazar sidu jei jai. Te hi sidol hi ekko bani hi ani de, gorib pore. Gorib pore sidol ekko bani di dai. Te ikke poboi hobor di. Adamo manuj do sikke dikke no tara, dhormiyo sikke no tara, posa bai bondo. Ah, mui adamot gori hoito mui dekkong, adamo manuj siyan ni. Hi baba ure bej mok hande aro. O Bhogoban. Ei, siyan ni. Baba hudi hande mok, boi boi. Mui dekkong. Ah, ekkan jagat jeyong morotte, bai jekkena ha horani bebar oi do. Petto thik thai di hor. Goro chuloi thabore. Thabo bole bole jor tare boi pare de. Ju, habatte mok. Mui je hotte bai ekkena ha hor, petto thik thai di hor more. De, sot sinde hoilung, pobo ebo te tor boi pare. Ikke dole te jodi sen sosa gori, iye dangor lagi obo. De, te ikkine sen je posa babon. Te ikkine bappo je se guri pore sibila koba de, diye bap ani di, pobo sini. E se bojek macche ne jot macche horani ai, oi jum pora jumot, dan hujun de, dan hujun de sekkene, aro mane de. Te e dan hucche hucche, babe gure solo soli bile bajeyon, mo ajubo hotte, siyen, babe gure solo soli bajeyon, pobo loi tui thari dis to di. E da de guri manuj, ar no barer, mui jaga ar ani dungi ai, ubar gocchong, ote diya pudile solo soli bajeyon. Dan hucche hucche sini, hokke gunot, indi, banni. Jekke bajeyon, ba, e bajade bajade dora duri ekkore. Ekkore belle jat hocche nudi, babe hudi. Hami anye do, hama do, leda nye do, ubo do jum de, babe hudi ekka belle jat hocche nudi. Goda belle jum, goda ranga, dan hokke. Dan bali hocche de. Te ikke se pobo ikke hi horbo? Ses, bikolango. Nirdisto ekko boyojot ghor songsar gocche, ghor songsar guri guri, posoba oye, jothesto gome dale heye, ekko accident-ot pongu utte sibe, se pobo, ei sindiri so. Ma loi, bappoi, ugudo golle, torko golle, attel durile, ei posobatte, ekkore jingani ekka bor bor dukko ar. Ei settei ekkore Buddhor sikka jiyen, ma babor ugure boro hoda no hona, ma babor hoda no manileyo hi obo, jettur pare suni tana. Judi sen judi tri babe, tumi bile odhormobadi. Orthat tumi Buddho dhormo songhore bicche no oro, sroddha no oro, kormo bicche no oro, micche dristi somponno. Odhormobadi achoron. Moitri ore sristi ki? Dhormobadi achoron. Ikke tumi jeni ho seni, tarai palebak na. Tara dekkun ei omongol. Reboto, ei je Sariputro Bhanter bedagi, ihun do se tara magun micche dristi henette, tara se dharon thik thik gurinei se ole Buddho putro oye nidi, sekkate moitri ore sristi te sekke tomare buji paribe. Ma, iyen Tripitokot age, iyen Buddho hoye, iyen edokke upodes age, iyen dor, iyen edokke gor, hitte ma tui jekke bile ba micche dristi somponno or, iyen aro dukko age, ei sene tara moitri loi tomare bujei paribe. Hintu judi tara buje buje tumi judi micche dristi somponno ole, tumi tar boyot no bujile, sekke tara doge tara dhormo pothe tara soli paribe. De, dhormo pothe tara soli paribe. De, sette motamoti je ghoror moddhe e Brahmar gunani, posobar gunani ini thebo, edikke posobar je ma babore boron poson gorana, nijor ham pele mane ma babor ham guri dena, tar pore hi obo, ei je bongso mojjeda rokkhonabekkhon guri dena, tar otte ei je jothajotho jekke boyos obo moitri loi sreshtir, sekke ma babor je sompotti, ei sompotti notte uttorodhikar sutre rokkhonabekkhon gorana. Je sompotti tomar thebo ai, je jibonot je tumi tuli diba ji, jekke buro obago sekke je jibonot se tuli diba tomar sompotti. Ei je ami no parir ar, ghor dor, soy sompotti ini tumi seba diya, ami no parir ar ekkini. Ei sekke jibonot tomare sebat, de, ei sekke de paribo. Ei ikkini aro ma babor hi gun hoye, Buddho, yen ma bap jekke buro oi jai, jekke muri jebakkoi, sekke siloban bhikkhu songho dagi aninei, edik gurinei. Te hide tara udecche ei punyo dan guri dena, idan noi idan noi, Buddho murti dan, songho dan, otto dan guri dena. Ei moitri, sreshti, help gocche buju. Toma Singhala Sutrobo, toma posabanotte, Buddho ugure dide, ma babore hi gora puribo de? Ma babore tumi jekke dangor digol ba, sagori bagori guriba, protistito ba, sekke bormo song gora puribo. Ek, dui otte, ma babore hide, hi gora puribo? Nijor ham pelenei ma babor ham guri di puribo. Umuli jeni hongor, banana, hoide habor sor dina, ma babore seba gorana. Te tinotte ma babor je bongso mojjeda age, ini rokkona bekkan guri dibo. Te serotte ma babor je sompotti age, uttoradhikar sutre, te sini tumi pei pai, ei se sompottir songrokkon gora puribo. De, te aro ma bap judi muri gele goi buro oi jai, ei sekkene siloban bhikkhu songho pam gurinei ma babor uddecche dekke punyo dan guri dibo. Iyot te posabar gun. Te tomar ma babor gunotte ei se Brahmar gunani judi tumi rege paro de oi, ei se gunan toile hide, ei Brahmar motamoti Brahmar somotullo guri tumi sekke motamoti hide, ei sekke mane tumi bosobas gorotte, moitri ma moitri baba de. Te edik guri sob somoi te ba te jettur pare motamoti ei je sil paleba, ei je dhormoto jibon japon guriba, te ei je aro jettur pare, tomar jodi Tripitaka age ne nei, nei o, moitri bab age o, poroni maje moddhe poroni. Moitri poroni, obosor somoyot. Ikke do porikka torikka docche, ikke do hono ham nei ar. Lega pora ikke bhorti ole te aro ham obo de ai, lega pora gorana. Ekka poccho na maje moddhe sot agon de se Sutro Pitok, Sutro Pitok poccho, sot Anguttara Nikaya age, Samyutta Nikaya age, balokkani bisoy age si, sini poccho. Te ama idu ikke dorkar oide moitri bab, moitri bab iyot momo age, onek upasok upasika agon. Ecche do mane bolte gele ecche onek porichito upasok upasika hoite bongi bhante mui jemon degong abu. O, te indiyo degongor, igun ei sok somade upasok dagere igun degongor. Te prai do sinong bolte gele ui yo Doyal babu ecche aro undi pijedi ekkena elandi guri age bor manuj ijebe. Accha, accha. Te abada guri ami Hadasurittun Honabottun baroi, de. Ekka bol peye lage, baredi ele magen. Te ecche baledi elong, jaga noi na bol peye, ba manuj uno porichito manuj degongor. Jekkene gom lage do, pujo bonan de sangeni. Ei bor manuj gele, raja gele, Munujon babu da gele, alada guri de mada di. Uju, bolte gele ekke bhantere ekkan hoyto free diye jode, de. Ekke iye raja gele, sindi padibo iye guri du hoi. Se bedsheet tedsheet de sini de, sini iye guri du hoi. I seri hoi si, rajare so iye gore di ai, pujo bonoman di ai de. Ei seri, te oi aro Bangladeshot jodi bor bor Bangal ele, ekka bhante jekke puristi, bhante ibe magistrate, ibe bile bicharpoti bhante ecche, ibe bile sosi dahat mecche bhante edikke dikki, he guri sunibo, eri nei. O, ekkere bhante agroho nito odi. Ekkan alada guri thakte ekkan bhante hi ekkan huji eje de, ekka lamba guri dol dol upore gulok dhormo hoda hoide. Te bhanter moddhe sange jekke Bodhi Balon de ebo, de, aro Progga Bongso ande jekke ebo. O, ami seni sunje icche bile Progga Bongso ande icche sunili, sromon ami sekke sromon no. Man Progga Bongso ande koi se somotor tune ji ai. Jadi 3:30, 4ta baje udine bhante sot bodi ru sekke dotala. Helungi ot bojode. Puje bono ande de, bodi de desona hunite. Karon Progga Bongso ande icche sunile sidinne Bono Bhanter desona huttun jette dunye. O, Progga Bongso ande seni emon dol dol gyan gobir, tattik dhormo desona hadi. Teyo manuchun, gyani manuchun Bono Bhante sinede. Bujo, e sigun se alap gore de, pujjo mane de, te sini ami hobe, se jagani se somoy hokke hobe, hije icche boide jadi udine, nole jaga no padi. Emba sigon guri logi do, soromono agi ami 30-40 jon, bhante agon 50 jon, ara bejon, jaga no padi nole, de, te, e amaro, ede guri porichito muk dele, ekka je gom lage do, de, bare hure ele, ekka je gom lage do, hoda di ucche gore de. De, tumiyo maje moddhe moitri sreshti, moitri bab, moitri ma, obosor somoyot ontoto tomar je grihi upodesh age, sutro pitokkottun se sutro gun agon, ei je Sabrahma sutro hoite, Sigalwat sutro hoite, aro onek ei je sedokke sutro agon, se sutro gun poccho. Te ki amar ikke dorkar oide ei je Tripitokko porana. Tripitokko no porile, te ami hobor no pang Buddho hi hoye, de, Buddho hi hoye hobor no pang, te ami hi de, bhul chorcha guribong. Te ikke bhante ijebe mui jodi bhul dhormo hoda honge oi, bhul desona dile tumi oi, oi bhante hobe. Oi to, haron tumi ama ugure nirbhorshil de. Bhante o jene o sene, oi bhante, oi, thik age, thik age. Ai to ama dejot sedokke degotte. Burmat se ham nei. Bhai age, bhikkhure sikke donde. Porikke boardot, Tripitok, Sutro Pitokor, Binoy Pitokor, Abhidhormo Pitokor je porikke sole board, board porikke. E siyot grihi dayok thane matto sini. O babe, tui hi mone hoccho? Burmat, Sri Lanka, Thailandot. De, e sini bhikkhure porikke sigon de tara. Theravada University age. Amar jekkene Santo Bhante University bocche goi. Dayok professor Theravada University. So, si bhante noi binoy sigon de. Te dayokkun dokko ole, jekke edokke guri dokko oba, bhanteun dokko guri, like gore, like guribo de. De, maje moddhe emon mui idu jekke bone bare delung, ta gele magen. Maje moddhe mui hor, iye hor bhante che hundi bhang, hon manje hon che, sot hi oba, oma hecche do. Edokke manuj agon, siyun ekka boi te poron. Ui, hub sotorko oinei, no lore parori, slip of slip of tongue noi para guri, orthat muk poske, hissu no pare, khub sotorko guri hoda guri. Yen, yen, yen agon sidu moda di, edekke ye agon. Dayok dayika dokko olode bhikkhu dokko onde. De, te bhikkhu dokko ole yo abar, dayok dayika aro dokko on. Hintu jinis hotte, bhikkhu onde andacche alu huju hole mane tumi e guriba sin no obo si. De, tomattun sette boi pora puribo de. Boi porle sekke thep thep guri ekbar mone son no docche boi. Ekka mui jaga nangan no hom, hon bhante boi hoye sin no hom. Ekko bhante desona di, desona di dai. Ei je Samat Bidarsono hoda jekke tulli, mone son no docche hon ekko hocche de. De, bhante boi dhormo hoda se kichi. Bhante mor ekkan hoda ager bhante. Ekkan mor ekkan proshno ager bhante, ekkan prarthona gorong. Ar te apni wasa ho, ho, ho. Te bhante hoye Samat Bidarsono somot ekkan je bhul hoda hoye. Siyen mane bitokko no mile hodo bhul hoye. Te bhante Sotipattan hoda eni age, indi age. Sini hoye dhormo hoda jano dewan juru hoye ar de. Juru hoye ai, te tada ke di boche te bhante hoye, je thala hoye. Te sibe pare hade. Sadi si hor. Ani hotte sadi si hor. Ei, tole se bhante hoye hoye kini sotorko obar bhante bo. Aro te kolbe puribo goi. Sotipattan bhabona sikka ini puribo goi. Sotorko no obo. Ei, ikke tumi jodi ami bhul bhal hoda hole, thep, thep, thep je durili, duri fele amare. Ei, sekke amar gyan bujibo. Je bongor boi hoile bong yar. Suru oye noi. Laj gore aro de, boi pora puribo de. E tomattun obiggo puribo de, moitri bap, moitri ma, momo bap, jidukko ma baba oiyo. De, e tumi obiggo no ole, sadara sadara ami hobong hodani. Buju, haron bhante oni jodi ami boi no puri di oi, tumi jodi no purile magen, e oi lo, oi jabo goi, e bhul se thorobo, bhul sikari gom. Te ikke, ei je poriyotti sikka, Korona bongso bhante gorar, amare upodes der hor, ikke jekke momo bap, mui jekke porongor, de, ekkore 1 ghontar, 1.5 ghontar recording, ekkore se sheet banei dede, PDF sheet banei de, jekke sini pori, suni te bhalo. Oi, ei je ami proborona, amar je kothin chibor dan, amar je ubosot bidhi, amar je ei je dani oini, oi, ekbar ami jini purbe je, purbe jini gurejir, ikke ei je poriyotti sikka aste aste je ami jini sikir, sanke toba thake momo. Toba thake, iya, oi amar decchante protirup dei ne do, oi buji bonan dei, amar to sikka nei, dikka nei hotte. Dokko, dhamma chokro nei, agga chokro nei. Burma moddhe so, Pali 5 bojor, Binoy 5 bojor, Sutro 5, idu agede sini. Ei pojjo bonan di jekke hoi sikka nei, dikka nei, idu he paribo ni, no paribo hor, en juri nei. Edokke hotte de, ei je amare Pali hole te tuli diye pojjo bonan di. Hotte Binoy 5 bojor, Sutro 5 bojor, Abhidhormo 5 bojor, Pali 20 bojor pora puri hor. He, idu seni obak hor. Ei ikkete puriyotti sikka ni je ami jekke ek ekka guri sigir, hobor pei. Oi, pojjo bonan di hoye de hodani. Ami jini purbe ekka ekko jinis sosa sini ekka bul agede. Sini ikkete ami hor hoite. Te ikkine amar hi oye? Oi motamoti sigonottun dhuri purini bojor bojor dhuri sini sosa hoye tete. Motamoti ikke sini jodi ami bujei di di oi, oi hoito oi di manuchchune thik gotte. Sen iri ikke sini hotte do. Jini purbe sosa sini iri no patton de ar. Tumi sona, saja huro, bonga huro, hala huro, el huro, gajor tole saja huro. Seni ama ma bap aju biju bongso porompora jug jug dhuri sola oi jone. Pujjo bonan de jekke seni hor, iri pacchon seni. Aro huttiri udede, seni bole Changma sanskriti. Ami no parim seni thik guri honde. De, se hanja babat, jemo bat, hi honde, umor amore. De, seni pujjo bonan de seni mitte de sate. Hintu je ama mane je patton thik guri. Hotte hodon de thik hotte, noi hodon de jen amar iyen sanskriti. Te ei ami ekke je dhormo nikke ami janir, bujir, nuo gurinei, Tripitok sikka, puriyotti sikka ekka ekka penibe, de, ikke sette puroni do uma, sini to ekbar bul age. Ei se bulani ikke songsodon gotte jeni jai, oye, baichar, seni ui sot putte ekbar gor, pan biri hiye cigarette, hiye anjare, suguri hiye, sibiri hiye anjare, no bare do iredi. Tara sini bele ila dibili. De, se jodda, amar ekko bhante hoide, "Re du hai jodda, biro du hai jodda." Nanga no hom. Edok guri holakke tor ini stroke obo, ei obo, se obo, tare somosse oi. Tumi ini no hoi na. Ham no hoi. Ei to bhante seni hoye de. Tai to asole mor hoda hotte, tumiyo geni oba, amiyo geni obong, tumiyo Tripitok sikka guriba, boi pustok age, amiyo Tripitok sikka guribong. Te tumi geni ole, ami geni ole, tumiyo bul guriba, ami bul guribong. Ei se jonopod, se dej, se somaj, dhone dhanye puspobhora amader ei Bosundhora no age re. Ei sini guri dibo de, sorgo obode, te ami ekkune sorgo banibonge. Te jai hok, ecche moitri bap, moitri ma, aro to onek kichu hoda batta elo. Te bekkune monot thai. Te jai hok, ecche ji aja gurinei guri, tumi ecche Buddho dan, Songho dan, Ostro dan, Ajar Bajar gollo, golla poritran sotto onek dai dai ela soman punyo pela tumi. Te bekkunor ei dan punyo darai ihogal suk, porogal suk. Ei dan punyo darai mani ole mani sompotti, debo ole debo sompotti, bego sajja jonmo duk, jora duk, bedi duk, moro duk, hoi nei. Nirban sompotti labh hok, ei asa, ei protyasha totha ei asa guri dhormo dan, ei tum guri dilung.